Я получал, и в итоге я им стал. Бына ҡәйнешем килгән, ҡарағыҙ, бына уже, дуҫтар, Альфир ҡуйған нимәләр. Нимәкәй әле был? Короче, бына. Нимә әле был? Эй, короче, тәҙрәнең ситенә ҡуялар ҙа. Яҡтау. Или нимәкәй була икән. Бына, был тәҙрәгә лә ҡуйған уже. Блин, оноттом әле нимә була. Обрамление микән, яҡтау микән. Привет! Альфир, нимә ҡуйып ятаң әле һин, оноттом. Откосы, блин, откосы, дуҫтар, откосы. Бына уже все. Последний тәҙрә, юҡ, еще бер нисә тәҙрәгә ҡуя һала и все, бөттө. Выжившийға оҡшап тораһың. Һин выжившийға оҡшап тораһың, ай. Альберт саҡ тере ҡалды минең тыуған көндән. Ай, всё. Ысын инде. Былай кешегә оҡшаған. Мин кеше бар. Нимә? Чё ты за мной следишь? Нимәкәй? Чё ты следишь за мной, эй? Когда кушать готово? Хәҙер готов. Чё не работаешь? Кишки слипнутся у меня сейчас. А? Кишки слипнутся. Кишки слипнутся. Көтөп тор әле обед итмәгән дә. Ой, Алла. Сәғәт әле ун икенсе ярты ғына. Ашарға бешмәгән. Обед сәғәт 1-ҙә була бит, дуҫтар. Был рецептҡа беҙгә кәрәк буласаҡ. Овощи, һуған, морковь, болгарский перец һәм стручковый фасоль. Короче, ниндәй овощилар бар һеҙҙең холодильникта, шуны алаһығыҙ ҙа и бешерәһегеҙ. И кәрәк буласаҡ тауыҡ. Сәләм бөтәгеҙгә лә! И рис кәрәк буласаҡ. Ристы, дуҫтар, предварительно отмачивайте. Һыуҙа. Шулай рис буласаҡ. Тәмле. А может, юҡ, а может, әй. Ну, шулай тиҙерәк бешә вообще-то. Ристы һыуҙа отмачивать итһәң, ул отмоченный була. Күтен ҡырҡып ырғытабыҙ. А представляете мы күтен, бына күте. Представляете мы, мин садикта эшләгәндә бер нянечка бар ине. Бер тауыҡ бешерһәк, теге нянечка килә лә әбекәй, күте ҡалманымы ти торғайны. Өйҙә бер шатыр бөтөн тауыҡтарҙың күттәрен ашап китә торған, представляете мы? Оказывается, бар кешеләр, которые яраталар тауыҡтың күттәрен. Вообще, был рецептты можно готовить и также тауыҡ боттары менән. Овощилар менән уже минең бында бешеп ята. Ай-яй-яй-яй, какой красота бында. И ул, представляете, мы, дуҫтар, прям ошо күтен типа обсасывать итә ине, прикиньте. Дуҫтар, бына мин алдым ошондай лист. Шунан һуң был листҡа һалабыҙ. Так, дөбөр шатыр, бына әҙерләп ҡуйҙым тауыҡ ите. Шап итеп ошонда һалабыҙ. Шунан һуң һалабыҙ шап итеп рис. Бына беҙҙең теге ни, нимә әле анау? Овощи. Бында мин әйттем бит, ниндәй овощи бар холодильникта, шунан алаһығыҙ. Шуны бына ошонда прямо листҡа ауҙарабыҙ беҙ. Ох, что-то ныҡ күп булған шикелле, бляха-муха. Тоҙлайым. Әҙерәк кенә тип нормально, короче, тоҙлар кәрәк. Еще әҙерәк тоҙлар кәрәк, наверное, скорее всего. Если я не переборщу, ну, ярай, еще раз әҙерәк тоҙлайым. Блин, надеюсь, тоҙо күп булмаҫ. Короче, был ни, рисово-тауыҡский овощной бутҡа булырға тейеш. Ҡарағыҙ, күп булмаҫҡа тейеш, ошолай ғына сығып ятырға тейеш. Әҙ генә. Накрываем фольгой. Бына, ошолай табаға. Бисмиллахиррахманиррахим. Бисмилла, бисмилла, бисмилла. Все, духовкаға тыҡтыҡ. Я поехать к косметолог. Потому что у меня лицо прыщики появится. Чукчалар сатып. Чукча, чукчалар һымаҡ һөйләшәм, ты представляете? Он говорит, что я разговаривать как чукча. И я в калошах. Вообще круто, да? Можно даже в галошах приехать в деревенскую косметологию. Вообще красота. Мне это очень нравится. Поэтому я и живу в деревне. Видите, друзья, даже в деревенской косметологии обувь снимают на пороге. Вот видите, нельзя даже проходить в обуви. Представляете? В городе вы такое увидите. Здравствуйте, товарищ косметолог. Как у вас дела? Я пришла. Молодцы. Что вы сегодня будете делать с моим лицом? Решим сначала посмотрим, что мы. Результат какой после чистки. Ага. Да? Ой, как зажило, блин, кое-как. Тут товарищ косметолог говорит, что она не медийная личность. Очень даже красивый товарищ косметолог. Посмотрите, люди добрые, видите, очень даже медийный. А то у меня медийная личность. А то у меня медийная личность. Короче, сегодня, товарищ косметолог, что вы мне будете делать? Карбокситерапия, насыщение кожи Карбо- кислородом. Карбокситерапию сейчас будем делать. О, что такое? О, Наносим сначала гель, далее положим маску. о, о. Осветляем кожу, подтягиваем мелкие морщинки, разглаживаются, лифтинг-эффект и нейтрализация купероза. Слышите? Слышите, как шипит? И все лицо горит, друзья, вообще капец, лицо горит. Как будто ожог. Ожога не будет. Помогите, пожалуйста. Вообще реально страшно же, смотрите. Настя, смотрите, как страшно. Красиво! Как персик налился мой лицо. Я как эти начала армяне разговаривать. Как персик налился мой лицо от карбоксимаска. Короче, бына бер сәғәт үтте, хәҙер сығарып ҡарайбыҙ теге рис в тауыҡе. Или тауыҡ в рисе. Или тауыҡ с рисом. Кыш-мыш, кыш-пыш. Бисмилла, бисмилла. Бисмилла, бисмилла, бисмилла. Ауыр, дуҫтар. Я Хоҙай. Надеюсь, бешкәндер. Хәҙер асып ҡарайбыҙ. Бисмилла. Ой, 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 как открыть? Ой! Та-дам! Вот такое вот, дуҫтар, получилось блюдо. Хәҙер ашап ҡарайбыҙ. Так, моя самая большая ложка. Сейчас попробуем. Вообще бешкәнме һуң? Угу. Бешкән. Бына Алсуның рецепты буйынса рис тауыҡ менән бешеп тә сыҡты. Вообще прикольно, мин вообще беренсе тапҡыр күрәм, что ристы ит менән бешерһендәр духовкала, мынандай һауытта. Прикиньте, вообще прикольненький рецептик. Сейчас попробуем, вообще тәмле микән ул, юҡ микән. И рис рассыпчатый килеп сыҡҡан, дуҫтар. Ну, главное. Бында еще можно положить беләһегеҙме? Горошек, кукуруза. Но минең горошек менән кукурузам юҡ ине. Короче, мин овощи таптым, шуны һалдым. И вообще тәмле килеп сыҡты. И жирный түгел. ПП. Представляете, дуҫтар, минең какая проблема появилась? Минең внезапно ғына тауышым бөтә башланы. Что за фигня? Короче, теге ваҡыт омикрон менән ауырыған, оказывается, мин. Омикрон менән ауырғайным, бит. И шунан алып минең тауышым пропадать итә, прикиньте. Ну, һиҙәгеҙме, какой тауыш? Ну, кискә табан вообще тауыш бөтә, представляете ма? Это после омикрона минең шулай. Беҙ, короче, дуҫтар, бына Альберт менән икәүләшеп, ә, юҡ, Альберт менән икәүләшеп түгел, еще әсәйҙәрҙе алабыҙ, хәҙер әсәйҙәрҙең артынан китеп барабыҙ. Барабыҙ концертҡа, если һуңдамаһаҡ, что-то мине парикмахерскийҙа ныҡ һуңдап ташланым. Сәсем оҙон булғас, оҙаҡ эшләйҙәр. Барабыҙ, беләһегеҙме, ҡайҙа? Альберт, ҡайҙа барабыҙ әле беҙ? Что, белмәйем тисе? Ана китеп баралар юл буйлап. Мине туҡтам. Бахырҙар юл ситенән китеп барған улар. Көткәндәр, көткәндәр ҙә түҙмәй атлап сыҡҡандар. Вы кто такие? Мы вас не знаем. Почему, почему садитесь в наша машина? Пассажиры мы, мы Зәкиға, пассажиры. алға ултырығыҙ. Әйҙә, Юҡ, юҡ, бар алға. Альберт әйтте, ни, бабай алға ултырһын һине. Әйҙә, әсәй. Беҙ уже әллә күпме күрешмәнек. Менә биштән кейенеп ултырып алдыҡ, ултырабыҙ. Бишкә киләбеҙ тигәс. Ни бына парикмахерскийҙа оҙаҡлап ташланым, блин. Әсәй, ҡыҙ итеп юҡ бит ул. Ярай һуң. Тегендә яулыҡ яғынан ябына биргәнсе тип. Беҙ бына ауыл кешеләре килдек городҡа. Әбет ағай. Максим, Максим, Максим ауылынан. Максимовка һәм Ауылынан. Иглин ауылынан килдек городҡа. Городта күреп, культурный кешеләр менән ял итәйек тигән булдыҡ. Әбет ағай. Эйе. Кафеға кереп хәҙер кофе эсәбеҙ. Өспочмаҡ ашайбыҙ тигән. Ашабыҙ. Мин даже концертҡа килер булғас, дуҫтар, прическа эшләтеп алған булдым. И даже күлмәк кейҙем. Специально. Потому что беҙ бит инде все-таки килдек ни, культурный мероприятиеға. Чтобы уйламаһындар ауыл кешеләре йөрөп яталар унда, һәпрәләре ҡойолоп тип. Әбет әсәй. Бына әсәйҙәр ҙә прилично кейенгәндәр. Беҙ ауыл кешеләренә оҡшамағанбыҙ. Беҙ иң тәүҙә концерт ҡарар алдынан ашап алырға булдыҡ. Сөнки Альберт асыҡҡан, и әсәй менән Зәки ағай тоже. Первый очередь буфетҡа йүгерҙеләр былар. Әйтеп торам, кеше ашамай бында. Концертты ҡарайҙар на голодный желудок. Тамағы туҡ булһа әйбәтерәк керә. Әсәй йәшел күлмәк кейгән, Зәки ағай йәшел түбәтәй кейгән. Чтоб теге Ойрашмаҫ. бер кеше, бер пар икәнен белһендәр өсөн Зәки ағай йәшел түбәтәй кейгән. Юғалмаҫһын өсөн. Әллә ҡайҙан йәшел түбәтәй күренер ине, чтобы. Ауыл кешеһе, ауыл кешеһе инде ҡарағыҙ Альбертты. Ҡулыңды ал әле, күрһәт әле футболкаңды. Микки Маус футболкаһын кейеп килгәнсе концертҡа. Кеше бөтәһе лә күлмәк кейгән, рубашка, костюмдар. Бына Ауыл эргәм, кешеһе ул. ана эргәмдә ултырған бер егет даже ана костюм, ҡандай матур костюм кейеп алған. Альберт ана Микки Маус футболка кейеп килгәнсе. Өйгә ҡайтып өлгөрһәм мин дә шуның килермен. Бер ҡаяҡтан. Мин Баймаҡ. Ҡайҙа ҡарама Баймаҡтар. Баймаҡтарға сәләм әйтегеҙ. Баймаҡтарға сәләм. Даже сәскә килгән был егет. Исеме кем? Зиннур. Зиннур, аны тоже сәскә килгән. Зиннур кәләш алған икән. Шул кәләш бей, шуға килдем. Әй, ҡыҙыҡ түгел. Миңә кәләш алмаған егеттәр кәрәк. Короче, дуҫтар, беҙ бына Альберт менән ҡайтырға сыҡтыҡ. До конца концертты ҡарап бөтмәнек. Сөнки анда Азалия уже звонить башланы. Берҙем ҡурҡам тиҙе. Шуға ҡайтырға пришлось инде. И не, представляете, дуҫтар, вообще Альберт оятһыҙ. Не, Роберт Юлдашевҡа даже букет сәскә лә алмаған. Бүләк итергә. Нисек һин алманың сәскәләр? Давно концертҡа йөрөмәгәс бит, дуҫтар. Даже сәскә лә алырға уйламағанбыҙ. Бына бит ҡалай оят. Оказывается, Роберт ағайҙың илле йәше булған. И вообще беҙ шуның арҡаһында ҡасып сығып ҡайтып киттек. Потому что оят, и сәскәләр алмағанбыҙ. Өт, Альберт. Ой, кеше ишетеп ҡалыр. Берәү ҙә юҡ шикелле. Юҡ, ысын. Уңайһыҙ булды. Мин давно хотела вживую тыңларға Роберт ағайҙың концертын, ҡурайҙы. И вот наконец-то тыңлап, күңел асып, рәхәтләнеп, Альберт менән ҡайтырға сыҡтыҡ. Нимә, әйҙә, бер машина юҡ. Ай, бар икән. Короче, беҙ бында нарушили правила дорожного движения и сыҡтыҡ на красный свет. Ну потому что светофор, дуҫтар, ниткән, зависать иткән. И вообще бында Уфала, что у вас творится вообще, уфимскийҙа? Что за беспредел? Ҡарағыҙ, дуҫтар, бына. Бынан үтерлек түгел. Какой-то машина бында атлап та үтә алмай. Бахыр Альберт ана оҙон аяҡтары менән. Күрҙегеҙме, что творится тут? Ана, я Хоҙай, бына. Нисек бата, күрәһегеҙме? Бына. Бына, бына. Бына хәҙер ошонда аяғым тора. Бына ҡарағыҙ. Ой, ана нисек батып киттең, күрҙегеҙме? Это же вообще кошмар, что творится вообще Уфала. Һеҙ нимәкәй таҙартмайһығыҙ ул? Кемдән һорарға була икән? Вообще кемгә әйтергә була икән? Һеҙ нишләп таҙартмайһығыҙ тип. Саҡҡа сығып киттек. Вис Альберт машинаһының төбөн һөрөп сығарҙы. Трактор һымаҡ. Тороп ҡалды без төпһөҙ. Машина теперь беҙҙең без төпһөҙ. Представляете мы? Кто будет нам оплачивать? Өт, Альберт. Машина без төпһөҙ. Все, төбө юҡ машинаның. Представляете мы?